Hello ma'am, welcome to the vlog. Ma'am, ay ngasi sa sariba se ahanbada mafam ani chatoine adu ahanbada sarvisina sweet fall kawe aduga ani subada chakadayo mafam sina Wharf Lake ne ado aina hojik laiba mafam se sweet fall ne hek changbaga lairiba mafam sina gari parking ne ado ma'am sida liyengba lakpagi entry free laude gari gi parking gi dilawe hairiba jaga se main city Shillong dawna yamna chinba jaga oide aduga hairiba mafam ase Shillong dagi kilometer 10 muk chalaga leiba East Khasi Hill da leiba jaga ne mayam aduga sweet fall na maming chalibagi maram se yamna wangba jaga amadagi single line da ising asi tarakbagi maram nani mafam sida lakpada kitang dangerous oibagi maram amana hairiba mafam asida lairiba ching sing se kitang slippery oiba aduga khangam ngamba sumbana maram oiraga safety precaution khara laudaba yade hairiba waterfall asigi manak nakna junction pasu thingba lai mafam asibu fajabada amuke hena thawai hablibasi wangkraba ching foot 330 wangba height sidagi taragliba isingi stream asi nakal anida marik ambok choithoktana tahanlakpasini masini prakati gi fajaba mafam asida loina lerame prakati gi fajaba maya chini naw singa Shillong yengba lakpiba matamda hairiba jaga asi atopa spot amaga adum combine tawraga chatpa yaba jaga amani adudi ma'am akoi sweet fall dagi mo haidokjare hojingna mo akoi se Shillong gi Wharf Lake tamna muk chachari ma'am migi lambi sorok se amta yengbiu adana na fajarino mayam akoi hojik se Wharf Lake yaujare aduga hairiba jaga asi su East Khasi Hill gi district manung da leiba jaga amane mayam ticket laujare aduga manung changaga kamai tauge budo ucharage mayam entry point dagi hek changakpaga view se sumaina leiye mayam aduga hairiba mangda uriba se yam thina chawba pukri ne aduga matai matai da footpath chatpham lei aduga nakanda lei su thadana yamna mafam se yamna phajai aigi chani se ayuk dagi koiba puthorakpane do moi se koiba da waba gam tha changde mayam ngasi gi oina aigi aroiba sport se Wharf Lake Shillong ne do si mo ai charging ga loina na mo explore torage phajai amu mayam da mu charage mayam nakanda uriba garden se phajabra marakta changchalaga isu ngaktang phajabi sadoke reel masam tam namthoke kya nang kai chalino nan thanda nganu kanga mayam leire he phara pur sakajira sidana English ki sai kana sai lesabi maga pakhang amaga mayam aduga isai mayek tudi hapa roige copyright lakan mayam jaga se saumandana ware chatpada do makha tana dum chachinge loipa fo yengbe yade mayam asigi Wharf Lake hairiba jaga asi Shillong gi mayai chabukta leiba tourist mayam gi amna attraction oiba jaga amani hairiba mafam asi tourist mayam gi danatana akoiba sida leiba mi singi pothafam amasu oiri hairiba lake asi artificial lake ni miyoi bana saba Meghalaya gi Raj Bhavan gi manakta lei hairiba lake asi British na palingai da 1894 da sakhibani hairiba mafam asi Sir William Watts na plan tawkibani aduga sabana Colonel Hopkins na sakibani aisu khangde sida thelambadagi gyan pibani mayamda mafam asi yam phajana well planned botanical garden amagumbani mafam asi da leiriba singsi makhal makha gi fajaraba leising hauriba u wasing amadi boating tawningba kangona boating tawba yare chaning thangning ba sing mafam asi da leiriba restaurant fast food sing da loina phangle moigi Wharf Lake sidi yam phajai yam chawe mafam sidi walking yam laknai ni mayam gai nungdawaram ni mayam le jaga sidi pura no masida dum phamadu dum ing lauraga mafam se yam nungai girlfriend boyfriend mayam du yam phammi jai yeng ba yaba koi ba yaba mafam ni Shillong je masa yam na le taru tana le boating tau ba chali ne nang kai de boating no a de phambam je pham mujla mama ga a de la boating ta halo jla ai pham ba lai ri leibam jabang khanga roi boating ta hon dinge boating tau ji du ठीक है गाय नो sai gi ai chana sare kapu boating tau ge na adu yau re boating tau re harau rabo harau re kapu dana kapo
tau to olo tam tam no olo adugi nangi kaino do thammo bubbles ka amna bu do thammo nakanda kian cha to ma ki bro ki de good nungai bro nungai ya Pani payo. pani Pani payo. boting to re kasi di sigi clip si mai sa gi magi favorite ni na boting gi ma wangang halage wangang nang na haijabang ngango Pati. maya tik tik yore hale amuka ungu gijiro sagengan ba क्या ला से सिपु वार्स लेक तगी बोटिंग तौरगा लोरगा थोकलागा पुलिस बाजार फावरगा होटल तमना चटली 15 अगस्त की डेकोरेशन सु याम फजना तवे रोड सिंजे पुलिस सिंजे अपाम बम तो यावदे लोइनर बुदी फजे ngोंदा पक ओइद्रा न खनबा हेक्ता फरे मैम ngasi ब्लॉग मतंग असोयदा लुसिलगे मथंगी अनौबो ब्लॉग अमदा मु थेंगनरसी वीडियो सिबु येंगबिरिबा खुदिंगमंगना लाइक सब्सक्राइब तौबियो नुसिबिबा ओइना कमेंट तौबिरो थैंक यू फॉर वाचिंग